wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ingkang kula hormati sesepuh, bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, jemaah pengawasan Masjid Jami' Raudhatul Jannah ingkang mugi-mugi tansah diperahmati Allah Subhanahu wa taala. Mas-mas, mbak-mbak, adik-adik, jemaah sedanten rahimakumullah ingkang mugi-mugi tansah diperahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur di kesempatan malam yang berbahagia ini kita masih diberikan taufik dan karunia-Nya sehingga kita sami saged ngrawuhi pengaosan ing dados punika kanthi boten wonten alangan satunggal punapa. Alhamdulillah, Allah tasih paring nikmat sehat wal afiat, nikmat kesehatan, sehingga kita sami saged pados bekal lan sangu kita sami menawi mangke dipun timbali dening Allah Subhanahu wa taala marak sowan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Langkung-langkung pilih tujuan utama kita menika dipun ciptakaken wonten ngalam donya menika supados purun beribadah, dan ibadah yang paling mulia itu adalah ibadah sholat. Sehingga kita berusaha tespundi saben dinten menika berusaha meningkatkan kualitas ibadah sholat kita sami, baik kualitas secara gerakan sholat atau bacaan sholat maupun kualitas secara kekhusyukan. Ibaratipun hidup ini adalah perjalanan untuk memperbaiki kualitas sholat, dan di antara bentuk kesungguhan kita di dalam usaha memperbaiki sholat adalah terus ngaji fikih sholat, ngaji kitabus sholat. Karena ini yang jadi patokan, barang siapa yang sholatnya baik maka seluruh amalnya baik. Idza sholahat sholaha sairu amalihi, jika sholatnya baik maka pertanda seluruh amalnya baik. Wa in fasadat, tapi sebaliknya jika seandainya sholatnya rusak, pertanda seluruh amalnya juga ikut rusak. Itulah sholat yang menjadi patokan kita. Termasuk bacaan sholat, termasuk ngaji bacaan Al-Quran. Niku napa kedah wonten usaha terus meningkatkan kualitas tajwidipun, meningkatkan kualitas tahsinipun, sehingga kita berusaha semangat menawi wonten kajian tahsin, kajian perbaikan bacaan Al-Quran, perbaikan tajwidipun,
kita berusaha napa semangat nggih, karena nggih urip niku kedah enten undakanipun, dan kita yakin nek sing penting istiqomah ngaji mesti ada peningkatan ilmu, peningkatan iman, peningkatan napa Pak Bu nggih, ikhlasipun insyaallah meningkat dengan bimbingan ilmu, meningkat mutabaahnya, meningkat dalam hal mencontoh Rasulullah, meningkat dalam ikhlas dan mutabaahnya. Dan ini terus ilmu menika luas sangat, naminipun ilmu menika ibaratipun kabahrin la sahilalah. Ibaratnya ilmu itu adalah lautan yang tidak bertepi, lautan yang luas. Maka kita ambil ilmu yang sangat kita butuhkan. Ilmu sing paling penting nopo? Ilmu yang menjadi kewajiban kita. Ilmu fikih sholat, ilmu bacaan sholat, itu termasuk ilmu yang sifatnya wajib. Ilmu fikih ibadah, ilmu akidah. Dan ini tentunipun apa? Pentingipun belajar fikih ibadah. Bapak Ibu jemaah rahimakumullah, kita lajengaken nggih babagan kitabus shalah fikih salatipun ingkang ing dalu punika kita badhe bahas as-sunanul fi'liyah, sunnah-sunnah fi'liyah, sunnah-sunnah di dalam sholat yang berupa perbuatan. As-sunanul fi'liyah menika perkawis-perkawis, perbuatan-perbuatan yang disunahkan di dalam sholat. Tiang niku nek bibar ngaji fikih sunnah seharusnya apa Pak? Tambah semangat dalam mengerjakan sunnah. Jangan sampai seseorang itu sudah tahu rinciannya niki wajib niki sunnah, ning malah boten semangat dalam mengerjakan sunnah dengan beralasan pongkur sunnah wae ra wajib. Sunnah kan ditinggalke rapopo wong gur sunnah we. Ya. Kadang-kadang tiang niku riyen dereng ngertos rincianipun, Pak. Saderengipun ngaji niku dereng ngertos rincian hukum. Belum tahu rincian ini wajib, ini sunnah. Sing penting niku amal kesainan, sing penting niku ibadah, semangat. Tapi justru sudah tahu rinciannya niki wajib niki sunnah, tapi justru malah napa Pak? Kurang semangat, alasani gur sunnah. Pak jenengan kok mboten tahiyatul masjid wong gur sunnah wae ra wajib. Pak jenengan kok mboten rawatib kan gur sunnah ra wajib. Nah niku nggih. Nah niki mboten pembahasanipun nggih bukan hukumnya wajib atau sunnah, ning pembahasanipun dos pundi tiyang niku ingkang ngaku ahlu sunnah nggih, terutama ahlu sunnah wal jamaah yang semangat mencontoh Nabi, tentunipun berusaha semangat nggih napa anggenipun nindakaken sunnahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunanul fi'liyah niki mugi-mugi kita saged semangat anggenipun nindakaken sunnah-sunnah di dalam sholat. Yang pertama napa Bapak Ibu? Yang pertama adalah raf'ul yadaini inda takbiratil ihram, mengangkat kedua tangan ketika takbiratul ihram. Allahu Akbar.
Mengangkat kedua tangan niki dalam takbiratul ihram hukumipun apa? Sunnah. Hukumnya sunnah. Yang wajib, yang rukun adalah ucapan takbiratul ihram. Nek mengangkat tangan niki ini hukumipun sunnah, sedangkan ucapan takbiratul ihram, ucapan Allahu Akbar niku rukun salat. Sehingga nek salat kesupen boten ngucapke takbiratul ihram lali, salatipun boten sah. Lali tapi ya Mas tetep boten sah. Kedah napa Pak Bu? Kedah diulang dari awal. Terkadang nyuwun sewu sebagian tiang niku napa? Males mengucapkan takbir. Salat gur ngoten mawon. Mboten ngendika napa-napa. Namung napa ngangkat tangan, boten ngucapaken takbir. Niku salatipun boten sah karena ucapan takbiratul ihram niku hukumnya rukun. Namanya rukun niku meskipun lupa tetap harus dilaksanakan. Iya, nek boten dipun laksanakaken salatipun boten sah. Niki nggih. Jadi termasuk sunnah di dalam sholat itu adalah mengangkat kedua tangan ketika takbiratul ihram. Yang kedua, wa indar ruku', termasuk sunnah di dalam sholat. Niku napa Pak Bu? Mengangkat tangan ketika akan ruku'. Sebagian tiang mboten Pak, enten tiang niku nek menawi salatipun bar maos napa? Maos surat pendek niku langsung napa? Ya langsung ngeten. Anu ngeten males ngeten ning bar niku ben sisan rukuk ngeten mawon langsung. Enten mboten ngerti niku? Enten nggih? Dados lawane bar surat pendek ngeten ajeng ngangkat tangan niku alas-alas bar niku langsung napa? Wis minimal. Padahal niki hukum itu sangat disunahkan mengangkat tangan ketika akan rukuk. Terus kan sebagian yang ngeten langsung ngeten mawon. Terus apa? Berusaha semangat anggenipun tindakaken sunnah. Niku yang kedua adalah mengangkat tangan ketika akan rukuk. Warraf'i minhu, termasuk sunnah juga adalah ketika mengangkat tangan ketika bangun dari rukuk. Dados ketika bangun dari rukuk maka sunnahnya adalah mengangkat kedua tangan, diangkat ke tangan. Sebagian tiang boten, barangkali ingatan harus angkat tangan, saras-sarasan. Bahkan enten tiang niku nek salat beringatan mawon. Nah, karena sedekap dalam salat, sedekap niki hukumnya apa? Sunnah. Sedekap niku sunnah. Karena nek salat itu namung ngeten mawon. Aku siap kita ketemu nggih. Nah niki. Nah itu yang ketiga, yaitu mengangkat tangan ketika iktidal. Wa indal qiyami minat tasyahud awal. Nah ini banyak yang terlupakan. Di antara sunnah mengangkat tangan niki yang keempat nih, ketika bangun dari tasyahud awal. Dados napa? Apen kesupe di bar tasyahud awal. Di bar tasyahud awal ngoten ketika bangun sunnahnya tidak langsung ngeten, tapi apa? Mengangkat tangan lagi. Ketika apa? Tasyahud awal.
Inda ar-raf'i minat tasyahud awal. Sehingga para ulama menjelaskan mengangkat tangan dalam sholat itu ada dalam 4 tempat, 4 keadaan. Yang pertama apa bau? Takbiratul ihram. Yang kedua ketika akan ruku. Dan yang ketiga ketika bangun dari ruku. Dan yang keempat adalah ketika apa Pak Bu? Bangun dari tasyahud awal. Ini indal qiyami minat tasyahud al awal. Berdasarkan hadis Ibnu Umar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi hatfa mankibaihi, bahwasannya Rasulullah SAW itu mengangkat kedua tangan sejajar dengan pundak beliau ida iftatahas sholah. Dalam hadis napa Pak? Nabi menika mengangkat tangan sejajar dengan mankib. Mankib niku napa? Pundak. Nggih. Dalam riwayat lain sejajar dengan telinga. Nah, sehingga para ulama menjelaskan dalam mengangkat tangan tingginya itu boleh tingginya sepundak, sejajar dengan pundak, atau telinga, ya setinggi telinga, atau tengah-tengah antara telinga dengan apa? Pundak. Ketiga-tiganya boleh. Nih. Terus apa? Bisa sejajar dengan pundak atau sejajar dengan telinga atau tengah-tengah. Yang kita belum tahu hadisnya adalah ketika mengangkat tangan itu sejajar dengan dada. Enten betul Pak? Tiang niku sholat mengangkat tangan ini apa? Sejajar dengan dada. Terus ketika Allahu Akbar niku sejajar dengan apa? Dada. Nah gini kalau dereng mangertosi dalilipun sejajar dengan dada. Nah ini terus mankibai sejajar dengan pundak, bukan sejajar dengan dada. Napa melih sejajar dengan pusar. Bapak ndekmen ngoten nggih. Ndekmen. Nggih. Nah niku. Adapun nek cara meletakkan memang enten apa Pak? Beberapa hadis menika ala sodrihi, berarti napa? Di atas dada. Atas dada niku agak tinggi ngoten. Atau di atas dada pas. Atau di antara napa? Dada dan perut. Niki. Sing radi napa Pak? Terlalu bawah niku napa? Di bawah pusar ngoten nggih. Pun ngertos dereng Pak, tiyang niku salat tangannya di bawah pusar namanya. Eta nggih. Di bawah pusar. Sing paling penak, sing paling sekeca pripun, Pak? Sedada atau di atas dada ngoten. Dhuwur napa di tengah-tengah ngoten? Atau di bawah pusar. Nah niku napa? Nah, tentunipun raosipun benten-benten. Tapi yang ada hadis niku napa nggih niki di atas dada, nggih, di tengah-tengah antara dada dengan perut, yang penting masih di atas pusar. Ngoten nggih. Iya. Nah, terus wonten hadis menika dipun jelasaken bilih napa Nabi menika mengangkat tangan nggih sejajar dengan pundak ketika napa? Ketika takbiratul ihram. Iya. Idza dakhala fis shalah kabbara. Idza iftataha shalah wa idza kabbara liruku wa idza rafa'a ra'sahu minar ruku rafa'ahu makadzalika aidan. Dan ini
Wa idza qama min ar-rak'ataini rafa'a yadayhi, dan ketika bangun dari rakaat kedua, bangun dari tasyahud, beliau juga mengangkat kedua tangan. Nih. Terus sunnah fi'liyah yang kedua, nih insyaallah panenah guys, raf'ul yadain, disunahkan mengangkat tangan pada 4 keadaan. Ya, ketika takbiratul ihram, akan ruku, bangkit dari ruku, dan bangun dari tasyahud awal. Yang kedua, sunnah fi'liyah yang kedua, wat'ul yamin ala shimal fawqa sadri. Apa Pak? Termasuk sunnah fi'liyah dalam sholat adalah meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri, fawqa sadri, napa, di atas dada. Nek niki dodo berarti rada dhuwur ngoten nggih. Memang ada yang di atas dada. Nah niki. Ning niku pas Pak, pas tengah-tengah. Amargi enten sebagian tiang niku salatipun rada miring ngoten. Karena apa? Karena yang dipegang adalah hatinya atau jantungnya, sehingga rada menceng ngoten ngiwa. Niki kan kiri niki napa Pak? Jantung kan ngoten nggih. Sehingga ngeten salatipun napa ngeten. Nah niku boten enten dalilipun. Mosok salat menceng ngoten nggih. Alasannya biar yang dipegang jantungnya. Dan niki bahaya, jantung niki nek ketusuk nggih langsung bablas wong jantung nggih. Ditusuk jantung niki kiri bahaya. Cobi Pak Bu, nek kita napa demek ngoten nggih, kita pegang niku mesti denyut jantunge deg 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 ngoten nggih. Napa meneh nek bar kaget nggih Bu nggih, langsung deg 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 deg. Nah mungkin nek pun mboten nenten alias meninggal dunia pripun Pak? Denyut jantungnya pun mboten enten. Nggih. Ibaratipun nek enten monitor nika garisipun pun lurus. Nah. Wat'ul yamin 'ala shimal fawqa sadri. Jadi niki Pak, sedakep napa? Sedakep. Sakniki Pak Bu, nek menawi kita niki ajeng sari, angsal mboten Pak, kita niki tidurnya sedakep ngoten. Boleh nggak Pak tidur sambil sedakep ngoten? Boleh nggih? Enggak nek kaya wong mati kok nggih. Oh bablas ngoten nggih. Kan nek tirosipun mbah-mbah jaman dhewe nek turu aja sedakep. Malah kaya wong mati wae sedakep ngoten nggih. Wedi nek bablas ngoten nggih. Turu kok sedakep lah kan adem nggih Pak nggih. Adem. Nggih. Tirosipun mbah-mbah jaman dhewe nek turu aja sedakep. Aja sering sangga uang. Sangga uang ini ketinggal wong napa? Ketinggal susah ngoten nggih, ketinggal susah. Nek lari-lari niku lari-lari sekolah niku kadang napa Pak Bu? Nek kesel niku napa? Nggih. Meletakkan kepalanya di atas meja. Ibaratnya nek kesel ngoten Pak. Weh. Ya terus meletakkan kepalanya di atas meja. Hingga ditegur oleh Pak Guru le, apa le? Sirah kabutan sirah kabutan gawa sirah lenga. Akhiripun apa? Nah niku. Nah niku seharusnya apa? Bersyukur nggih mboten kok males-malesan sirah napa meletakkan kepala napa di atas meja. Niku napa Pak? Tandane ya niku males napa melih pas pelajaran. Ngantos-ngantos nggih Bapak Ibu, nek kita mireng sederek kita ngendika aku wis males urip. Kadang ngenten sik ngoten. Aku wis males urip. Oh, saya sudah capek hidup. Ini ucapan-ucapan yang indikasinya adalah menuju pada bunuh diri.
Ya, termasuk napa kasus anak SMP yang kemarin bunuh diri pakai dasi niku nggih. Ternyata pernah mengucapkan pada teman-temannya kalau dia itu sudah capek hidup. Wis males urip. Mosok urip rekoso ngoten nggih. Nah, mosok sekolah rekoso. Nah, kadang-kadang tiang-tiang niku mosok sekolah rekoso, sekolah iki kudune nggih penak ngoten nggih. Nah niki. Dalilipun apa Pak? Bu, kana an-nasu yu'maruna an yadha'a ar-rajulu al-yaddal yumna 'ala dhira'ihi al-yusra fi shalah. Jadi dahulu orang-orang itu diperintahkan untuk meletakkan tangan kanannya di atas tangan kiri. Ngoten nggih. Qala Abu Hazim la a'lamu illa yumna dalika ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini meletakkannya di mana Pak Bu? Para ulama menjelaskan berdasarkan hadis Nabi boleh meletakkan tangan kanan di atas telapak punggung niki, punggung tangan kiri. Niki terus ngeten, meletakkan telapak tangan kanan di atas punggung telapak kaki kiri. Telapak apa? Tangan kiri. Nah. Atau juga boleh menggenggam apa nih? Pergelangan tangan kiri. Digenggam ngoten Pak. Terus pergelangan tangan kiri digenggam. Niki nggih, enten hadisipun. Atau agak tengah mriki nggih, angsal. Agak tengah niki, diraihi, dirok niki nggih, lengan sini, diraihi. Diraihi niki lengan niki. Yang kita belum tahu dalilnya niki Pak, siku. Nah niki nggih, enten mboten Pak, tiyang niku salat kaya wong kadem menika. Terus siku nipun malah ngeten mungkin nggih. Nah, salat malah ngeten. Terus nek seandainya lengan nggih ampun terlalu mepet dengan apa? Siku. Sing paling penak napa niki, Pak? Telapak tangan, napa pergelangan tangan, napa lengan niki? Apa, Pak? Ini pergelangan tangan niki. Wah, ngoten nggih. Nah. Yo biasanya pun kita ngoten nggih. Ini adalah sunnah fi'liyah. Sunnah fi'liyah niku napa to? Sunnah berupa perbuatan. Yaitu napa? Meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri dan ini diletakkan di atas dada. Yang ketiga, sunnah yang ketiga. Kalih dipun sami nggih Bapak Ibu. Monggo kalih dipun sami. An-nadharu ila maudhi'is sujud. Dalam sholat itu disunahkan untuk melihat ke tempat sujud. Terus kalau kita ditanya, Ustadz, kalau kita sholat itu melihat kemana? Bukan melihat ke atas, bukan melihat ke samping kanan, ke samping kiri, bukan melihat benik, baju, tapi melihat ke tempat sujud, melihat ke sajadah. Sajadah tinggal jadi tempat sujud. Dan ini an-nadharu ila maudhi'is sujud. Dalilnya adalah dari Aisyah radhiyallahu taala anha, qalat, beliau mengatakan, lamma dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Ka'bata ma khalfa basarihi maudhi'a sujudi hatta kharaja minha.
dari Aisyah radhiyallahu taala anha, tatkala Rasulullah SAW masuk ke dalam Ka'bah kemudian sholat di dalam Ka'bah maka penglihatan beliau tidak pernah menyimpang dari tempat sujud sampai beliau keluar dari Ka'bah. Niki nedahaken tiyang niku supados sholatipun khusyuk ketika sholat niku yang dipandang adalah tempat sujud. Jangan yang dipandang adalah baju temannya yang ada di depan. Napa melih baju temannya niku napa Pak Bu enten tulisanipun. Akhirnya sholat karo maca. Maca napa? Maca baju, baju temannya. Napa malih enten gambar-gambar sik lucu. Napa malih enten gambaripun Pak Harto. Nggih. Pak Harto sing tulisane nggih piye le? Pilih kabare le? Enak zamanku to. Nah, pilih aku dadi pahlawan to. Nah, sakniki Pak Harto dados napa Pak? Pahlawan le. Masya Allah nggih, memang beliau pantas jadi pahlawan karena beliau punya jasa sangat besar dalam napa Pak? Menumpas PKI. Menumpas napa PKI. Beliau memang napa Pak? Ahli strategi, jenderal yang ahli strategi. Termasuk Pak Prabowo niku nggih cerdas. Pak Prabowo niku nggih jenderal ingkang napa? Ahli strategi. Ning naminipun Kopassus nggih ahli strategi beliau. Nggih. Dan niku napa Pak Bu? Keutamaan memang nek menawi bangsa niki niku dipimpin oleh yang latar belakangnya niku militer. Niku biasanipun nggih disiplin, tegas. Wingi kan nembe 10 November nggih, 10 November. Enten apa? Hari Pahlawan sing diangkat dados pahlawan pinten? 10 nggih. 10. Termasuk sinten? Gus Dur. Gus Dur nggih pahlawan nggih, Gus Dur. Abdurrahman Wahid. Riyen niku nggih Pak nggih masyaallah swasedembayan apa? Pengangkatan masyaallah pangan niku nggih luar biasa. Masalah pangan nggih sakniki mulai napa Pak? Mulai melih pembangunan irigasi nggih. Dan ini apa Bapak Ibu, memang pemimpin bangsa kita niku masya Allah nggih banyak napa? Banyak jasanya. Dan ini terus apa Bapak Ibu, ketika sujud, ketika sholat, maka yang dipandang adalah tempat sujud. Boleh nggak Pak Bu, seseorang itu ketika sholat niku merem alias memejamkan mata, dan dia beralasan, Ustadz saya kalau memejamkan mata itu lebih bisa khusyuk. Pripun niku Pak Bu? Para ulama jelasaken merem dalam sholat niku hukumipun makruh, karena sunnahnya adalah melihat tempat sujud, kecuali kalau memang ada yang mengganggu dalam sholatnya. Contohnya enten sing sliwer ngoten nggih ganggu, atau mungkin depannya niku ngagem kaos ngoten terus tulisannya lucu, supados boten ganggu napa Pak? Merem. Napa melih mungkin sajadahe antik ngoten nggih,
antik sajadah yang antik nggih. Akhiripun apa Pak Bu? Lagi Allah ra fokus sik salat akhirnya napa wis merem lah. Niku para ulama menjelaskan jika ada hal-hal yang mengganggu penglihatannya ketika dalam sholat maka tidak makruh, jadi nggak apa-apa memejamkan mata. Contohnya nek sing napa lari-lari niku melayu daripada sliwer ganggu akhirnya memejamkan mata. Betul apa-apa? Karena ada sebabnya. Tapi nek mboten enten sebabipun nggak ada yang mengganggu, sunnahnya adalah melihat ke tempat sujud. Ini penting. Napa melih dari segi keamanan. Kalau nggak melihat ke tempat sujud, nggak ngerti-ngerti tempat sujudnya enten apa? Enten kalau jengking raro kayak diambung ngoten nggih kalau jengkinge. Atau mungkin ada ular yang jatuh dari plafon. Sakniki ngatos-ngatos nggih musim penghujan niki kathah lho plafon-plafon itu Pak. Troco akhirnya jebol. Nek jebol isine napa? Isine apa? Ula ngoten nggih. Masya Allah. Kadang niku enten ula sing hidup bertahun-tahun Pak ning plafon niku. Kayak makanipun apa? Tikus. Jenengan matur nuwun mboten kalih ula niku Pak Bu. Kadang niki ngatos-ngatos nggih nek tiba-tiba tikuse kok berkurang. Ngoten nggih, kok tikuse kok malah renek iki nyandi ya. Ya. Ternyata napa Pak? Ngingu ula enten apa teng plafon. Kula pernah nggih berapa kali niku enten Pak. Plafon niku napa sing gipsun niku ambrol. Tibake ula gedhe sangat nggih. Nah niku. Niku napa melih nek griya-griya niku napa depannya niku ada pohon. Pohon ini kan saged nggih rambatan ula niku lho. Nah, terutama rumah-rumah yang banyak tikusnya niku nggih ngatos-ngatos. Bisa jadi banyak ularnya. Ngoten nggih. Banyak napa? Banyak ularnya. Nggih. Niki nggih dados sunahipun melihat ke tempat sujud. Bukan melihat ke atas. Sehingga nggak boleh sholat niku toleh kanan, toleh kiri. Karena itu termasuk ikhtilasun fi sholat, termasuk mencuri dalam sholat. Nggih, mencuri dalam sholat niku nggih lirik kanan kiri atau toleh kanan kiri. Dan itu termasuk mencuri dalam sholat. Yang keempat, termasuk sunnah fi'liyah. Apa Bapak Ibu? Kata beliau, ayaf'ala fir ruku'ihi ma tadammanat suhadihil ahadisu minal hayat. Dan ini termasuk sunnah fi'liyah adalah ketika ruku, nih Bapak Ibu, ketika ruku Kanjeng Nabi menika tidak terlalu ndangak kepalanya dan tidak terlalu merendah. Idza raka'a lam yuskhis ra'sahu wa lam yusawwibhu walakin baina dzalik. Ini Kanjeng Nabi. Terus ketika rukuk niku kedah lurus. Nggih, lurus bentuk L ngoten niku. L kebalik ngoten niku nggih. Tidak terlalu ndangak dan tidak terlalu ke bawah. Nah, supados tidak terlalu ndangak dan tidak terlalu ke bawah pripun, Pak? Memegang napa? Memegang kaki sing bener niku memegang lutut niki, menggenggam lutut. Jangan terlalu ke atas, jangan dipegang pahanya atau di bawah lutut. Mungkin mesti mboten apa, mboten sejajar. Dados nalikanipun rukuk menika yang dipegang adalah lutut, digenggam, digenggam
Ini digenggam dengan keadaan tangan itu direnggangkan. Jadi bukan dirapatkan tapi direnggangkan, lutut ngoten dan sejajar. Atau sejajar. Jangan sampai terlalu rendah. Nek niki megangnya di bawah lutut mesti terlalu apa? Terlalu bungkuk, terlalu merendah. Nek paha, yang pegang paha ingatan terlalu nopo dalam. Jadi kalau megangnya pas lutut menika insyaallah saged apa? Saged lurus dan penglihatannya niku ke tempat sujud. Ngaten nggih, dados nek megangnya niku salah, iso lutut mesti terlalu rendah. Nek megangnya niku pas paha niku terlalu hangat. Sehingga supados napa? Supados saged lurus itu memegangnya adalah pas di lutut. Nah niku digenggam. Nah niki lam yuskhis ra'sahu wa lam yusawwibhu walakin baina dzalik, tidak terlalu dangak dan tidak terlalu dungkuk, tidak terlalu rendah, tapi di antara kedua-duanya lurus. Dalil yang lain dari Abi Humaid dalam sifat salat Nabi, wa idza raka'a amkana yadayhi min rukbatayhi summa hasara dhahrahu. Niki Pak Bu. Dan apabila beliau ruku maka beliau menekankan kedua tangannya pada kedua lutut. Dados nek ruku niku lututipun megangnya jangan maknil ngoten aras-aras ngoten. Berarti napa? Ibarat itu maknil tapi bener-bener ditekan. Ditekan itu digenggam atau maksud itu. Jadi bener-bener napa? Bener-bener digenggam. Ampun minggring-minggring ya tiang Jawi ngoten nggih. Jangan setengah-setengah. Jangan apa setengah-setengah dalam memegang lutut, tapi benar-benar apa menekankan kedua tangan, telapak tangan pada kedua lututnya kayak mencengkeram ngoten nggih. Summa hasara dhahrahu, kemudian meluruskan pundak beliau, meluruskan punggung beliau. Punggung napa? Punggung beliau. Dhahrahu niku punggung beliau. Nah, lurus. Bahkan nek disuri toya ngoten nggih niku mboten tumpah, Pak, saking luruse. Berarti ngoten nggih. Wa an Wa'il bin Hujr, dari hadis yang lain dari Wa'il bin Hujr, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza raka'a farraja asabi'ahu, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila rukuk beliau merenggangkan jari jemari. Napa nggih nalikanipun rukuk napa? Ketika rukuk merenggangkan apa? Jari jemari. Renggang mboten dirapetke ngoten. Bukan dirapetkan tapi direnggangkan. Farraja asabi'ahu. Nih ya Bapak Ibu, jadi Rasulullah itu ketika rukuk beliau merenggangkan apa? Jari jemari. Merenggangkan jari jemari. Nih. Dari Abi Humaid, anna Rasulullah SAW raka'a fawadda'a yadayhi ala rukbatayhi ka'annahu qabidun alaihima. Niki bahwa Rasulullah SAW apabila beliau rukuk maka beliau meletakkan kedua tangannya diletakkan pada kedua lututnya, bukan paha, bukan di bawah lutut.
ka'annahu qabidun alaihima, beliau memegang lutut seolah-olah beliau menggenggam keduanya, menggenggam kedua lutut itu Pak, digenggam. Wa wattara yadaihi, dan mengencangkan kedua tangannya. Fanahahuma an janbaihi, lalu apa? Menyingkirkan keduanya dari sisinya. Dan iki napa? Termasuk sunnahipun ketika napa? Ketika ruku'. Yang kelima, taqdimul yadaini ala rukbataini fi sujud. Iki memang napa Pak Bu? Ketika kita akan sujud itu yang didahulukan napa? Lutut napa tangan? Nek kita ajeng sujud niku yang didahulukan apa Pak? Lutut nggih? Lutut atau tangan? Nah niku ada dua pendapat nggih. Yang inti hadisnya pripun? Idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir. Jika seseorang dari kalian sujud, maka janganlah napa? Janganlah dia itu sujud seperti napa Pak Bu? Seperti duduknya unta. Unta niku nek duduk pripun Pak? Tangannya dulu napa kakinya dulu? Unta niku punya tangan mboten? Apa semuanya kaki? Iya niki nggih. Intinya dua-duanya boleh, boleh lutut dulu dan boleh tangan. Nggih, semua ada dalilnya, ada hadisnya. Nek singkang pun biasa lutut dulu nggih monggo, ada hadisnya. Dan yang biasanya tangan dulu nggih monggo, ada hadisnya. Tapi secara lebih nyaman mana Pak? Napa? Lutut riyen nggih. Napa tangan riyen? Ya tergantung kebiasaan nggih. Nek biasane tangan riyen nek ngerti-ngerti lutut mungkin nggih napa? Wah, kok kaya kagok ngoten nggih. Nah niki. Nggih. Sunnah yang keenam, ayaf'ala fi sujudihi ma tadammanathu hadhil ahadisu minal hayat. Nah niki apa Bapak Ibu? Nah niki penting sangat ketika sujud berdasarkan sabda Nabi SAW, fa'ida sajada wada'a yadaihi ghaira muftarishin wala qabidhihima. Rasulullah SAW niku ketika sujud beliau meletakkan kedua tangannya tidak terlalu mekar dan tidak terlalu apa? Rapat atau menggenggam. Terus nek sujud niku nggih biasa-biasa mawon. Mboten apa? Mboten terlalu begar, mboten terlalu apa? Rapet niki. Ghaira muftarishin wala qabidhihima. Nah niki. Terus napa Bapak Ibu? Nggih, iki nggih meletakkan kedua tangannya wastaqbala bi atrafi asabi'i rijlaihil qiblah. Dan Nabi itu ketika sujud niku menghadapkan dengan ujung jari-jari kaki niku napa?
dihadapkan ke arah kiblat. Dados radi dina wae ditekuk ngoten niku nggih. Nah niki menalikanipun sujud ngoten. Dados sujud niku napa Bapak Ibu? Kaki-kaki, ujung jari-jari kaki niku napa? Dihadapkan ke arah kiblat. Nah niki. Dados sunahipun ya, sunahnya ketika sujud niku pripun Bapak Ibu? Kakinya rapat, dados apa? Kaki pun rapat ngoten, dirapetkan. Ini bukan gadah ngoten. Kan itu bintang niku nek sujud napa? Gadah ngoten. Nah, sunahnya adalah dirapatkan terus ditekuk. Jari-jarinya ditekuk mboten ngeten. Ini tapi ditekuk ngeten, rapat. Ini nih. Terus rapat, terus jari-jarinya napa? Menghadap ke arah kiblat. Niku nek miturut kesehatan niku nek diteliti luar biasa niku. Karena gerakan-gerakan salat niku tidak ada yang sia-sia. Nek obate mumet niku napa, Pak? Obate budrek napa? Obat budrek terusipun bodrek. Ngoten nggih. Obat mumet duit ngoten nggih. Terusipun nek obat mumet niku sering mumet sithik-sithik mumet. Nah, monggo menapa Pak Bu sering-sering sujud. Niku saged memperlancar aliran darah ke otak. Nah, Masya Allah. Kadang niku sering nggih kejadian-kejadian kecelakaan, naudzubillah nggih. Kecelakaan niku napa? Mboten enten getahipun. Mboten enten getahipun, mboten enten bleretipun, mboten enten lukanipun, Pak. Tapi kok mati, meninggal dunia, napa Pak sebabipun? Ya yang terluka yang bagian dalam. Organ dalam, ibaratipun istilahipun niku enten istilah pendarahan internal. Organ dalam niku sing kenengan ngaten nggih. Weh nek mau tak dusi ketika saya memandikan jenazah niku napa? Jenazah iki yo cek utuh iki ora nek sing lecet-lecet yo ora nek getahe. Nah niku. Nggih. Tapi kadang memang seperti itu nggih, kecelakaan kelihatannya niku kok nggih napa mboten enten getahipun tapi meninggal dunia. Oh ternyata yang luka bagian dalam. Nah niki. Idza sajadta wada'a kafaika warfa min mirfaqaika. Apabila kamu sujud maka letakkanlah kedua telapak tanganmu dan angkatlah sikumu. Dados nek sujud menika sikunipun diangkat, mboten kok disalehni ngoten nggih. Nah niki. Jadi ketika sujud niku sikunya diangkat. Bahkan dalam napa? Dalam hadis yang lain, idza shalla farraja baina yadayhi hatta yabdua bayadu ibtaihi. Nabi niku ketika sholat merenggangkan kedua tangannya, ya, dijauhkan dari lambungnya hingga kelihatan putih ketiak beliau. Itu kalau laki-laki, tapi kalau perempuan itu lebih napa? Lebih tertutup, betul kok napa? Tidak terlalu begar atau terbuka. Terus memang benten cara sujud laki-laki dan cara sujud perempuan. Karena sifat perempuan itu napa? Tertutup. Nggih, beda dengan laki-laki. Niku napa Pak? Di sing ngombo ngoten nggih. Ning niku napa? Saged dipraktekne biasanipun ketika sholat sendirian. Nek sholat jamaah nggih ampun terlalu napa Pak?
Mboten lomba-lomba dinyikut kancane kan mesake nggih. Kancane disikuti ra kainggon dan niku. Nah. Dalam hadis yang lain wa kana ma'i ala firasi fawajadtuhu sajidan rasan aqibaihi. Nah, Rasulullah niku ketika sujud beliau merapatkan kedua tumit. Tumit niku napa? Tungkak. Nah, dirapatkan apa kedua tumit. Nah. Mustaqbilan bi asabi'il qiblah, dan apa Pak? Merapatkan tumit dan menghadapkan ujung-ujung jari kaki ke arah kiblat. Nah niki. Ini diantara apa sunnah-sunnah ketika di dalam sujud Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, niki diantara sunnah fi'liyah, tasih wonten beberapa sunnah fi'liyah nggih. Insyaallah mangke kita lajengaken wonten pertemuan sanesipun nggih. Dumugi sunnah dalam sujud. Insyaallah menjing kita lajengaken tata cara dalam duduk di antara dua sujud. Nggih, mangkaten Bapak Ibu jamaah rahimakumullah ingkang saged kita bahas ing kesempatan dalu punika. Mugi-mugi bermanfaat, wonten kirang luwihipun nyuwun pangapunten. Fanas'alullaha ta'ala al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Fa akhirul kalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.